Nigo tubwate amang'ana ya magombo kurwase county ya Kitui abwasa abantu gwetania 20 banyarite ko bagusirio obogima maega ye basi bari gutarira yanyarite ko bakegosombwa na mache nigo gotebekana abantu abo nigo barenge kogenda ase nyangi ensemo ya mwingi chinga kibaumeranete na makweria yo bara ikurwase enseme yo nigo besokirie na kugikeria egekoro ekyo abo baigase batebire buna chipara nigo chiwenerete korosiwa eri koirera ngosabo kwabera nigo batebire buna chipara nigo chiwenerete korosiwa eri egento buna ekyo tikebaisa kororekana naende asa matuko aribosio anene mono chinga kitoko genda ase meyega ye Christmas chibicha orache korro mwancho morigereria kero kende nabachirago chande ase birengereri byao korende abamang'ana arenge igo ase county ya Kitui. Vincent Onyancha no morikyo ito otwareganire roboti oruo asenchera yoboikirano Oika kogende mbeo abantu 24 nigo basiriria amagimabo na abande 15 yo mugotigerwa chingoma asabaiga abande bataramanyekana asibare maiga yegari bari nete basi kogwana kulimera sorocherwa enzio imeya mwinge county ya Kitui maiga yo montereba bwegari yo gotema goeta asoboraro konyora weichira mache abantu abo nigo bare kogenda asomoyega bwenyangi ase ebasi yo komukia bante 50 yomo teramanyekana boikera numbarenga barenga sebasi yo noenabo 30 y'abantu barenga sebasi yo n'abakristo boigo bare abana kwa yabe kanisa ya Catholic ya mwingi basi yo komukia bante 50 yomo nige gotebekana buna yemugeti abantu goetania kerengo abamenyi benseme yo asumubasakano korekana nabo bakonyete kubatoria gati y'abantu abo abarai ao gati yabo mugavana we county ya Machakos Alfred Mutua nigo batumire ngora yabe negotiase chinka abairi n'abasani babari abanyoro mu basakano yo. It is with great sadness that I send my condolences to the families, to the friends of beloved people who have perished in Mwingi in that very bad bus accident. I also condole with my fellow governor, Mama Charity Ngilo, kwambia pole sana. This is a very heartbreaking time for all of us. Oikera boni gatira manyekana boikiranu abantu barenga sebasi yo aho bare kogenda asomoyega bwenyangi engana noina botrabe togokubwateria ko reporteria Ndizi TV Retariane Vincent Onyancha Biamono oyo minto Vincent Onyancha asoro baturwa senchira yoboikiranu na intubunegeta seni kia Ndizi TV nigo togotoma magombo ochase e amateri yanyarite bakegosiria abancho babo na bari bare ase enyagitari banyara gutwara okobwena kwa bwango